Hello, ma bon lok, bap bhei lok, tomare abar mui bekkunore mui subeccha janangor, tomare bekkunore mui juju janangor. Je jidu ago, bekkune gom theyo, dese bidese, je jidu ham goror, bekkune dole dale ham goccho, dole dale unnoti goccho, ei mane mor tomatte bilinei mor ei prarthona rolo. Mui ecche tomaloi aro alochona guribette bilinei mui ajir oyongi. Alochonar bisoyan olode, subject-to olode, ama Changma somajo bidire diyan jinis dega jai, Changmagun ami diyan jinis mane iye guri, siyanor bidire olode ekkan olode superior complex ba inferior complex. Superior complex olode sei manosikotagan, je manosikotagan olode sob somoi nijere tara jahir gottak san, tara sobcheye sorboshrestho, tara bej bujon, tara bej janon, pittimir onno hono manuj tara dokke no janon, tara dokke no bujon, tara dokke sikkito noi, tara dokke dhoni noi, tara dokke gyan gorima somponno manuj noi, siyenore hoide superior complex. Ar ekkan olode inferior complex. Inferior complex olode manuchchune sob somoi nijere sigon mone goron tara, dangor mone guri no paron tara. Sob somoi oi mottun iyen nei, mui tattun hi edok gurib olung, tattun hi edok mui hom dol olung, tattun hi edok mor hom gun age, mui hi eto hom lega pora gocchong tattun. Ei somosto manosikota, hino mon manosikota somponno jinissan, hino monnota jinissanore inferior complex oi. Superior complex-anore olode mane otirikto mane tomar siyanore hi hobo, ucchakankha somponno, otirikto mane tor iya bujana somponno se jinissanore superior complex hon oi. Mane sobcheye sorboshrestho manosikota se jinissanore superior complex oi. Ama somajor manuchunore dega jai de di dhoronor manuj se babotte somossya ar mane bugon. Te ekku mui tomaloi sei bisoyano somporke alochona gottung jangor. Ei, ami jokke sigon elong, sekke dega jadode, ami jokke student elong, sekke dega jade Hill Tracts-o manuchchune tara superior complex ebong inferior complex, ei di srenir manuj sob somoi tara somajo bidire thedak. Hintu ekku dega jaide sei samajik ebong arthosamajik je prekkapot, se prekkapottan sompurno change oi jalloi. Manujjon ar ekku ar inferior complex-ot no bugon ar, Hill Tracts-o manuchun. Bekkun superior complex-ot bugon de. Bekkune mone goron de mui bej bujong, mui bej janong. Ar mui tattun hitte sigidung. Te hitte more sigedo. Mui tattun hom bujong ne nahi? Ei somosto manosikotagan mane otirikto sorboshrestho obar manosikotagan siyan gori utte amaidu, gori uder. Siyan khuboi bhoyanok ekkan bepar. Jehetu juktibadi somaj bebosta bidire hono manuj se babotte manosikota somponno ona mane olode te somajor khetre khub bipodjonok oi pare. Somajore te je hono somoy te misguide guri pare, somajore je hono somoy te mane te betray guri pare, somajotte te je hono dhoronor mane tor hingsattok ham, dosattok ham guri pare. Ei jinissan. Te mor ecche tomaloi alochona prosongor bidire mui hudung sangotte superior complex-ot bugonar haronan hi? Haronan olode je ei somaj bebosta bidire mui tomare age hoyong, shilpo, sanskriti, bebsa banijjo, bank bima, tarpor sikkar pasapasi sanskritir bikas no godibo. Ei somosto jinissani jokke purnango bikas no godibo ekko somajo bidire, sei somajo manuchchune ekguye on, sei somajo manuchchune tara otirikto mane atmobiswasi on, otirikto tara mane tara ei sarthopor on, otirikto tara nijore jahir guribar chesta goron. Ei iyan olode mane tor superior complex-or mane tor iye guribar manosikotan sristi obar manosikotan ekmatro haron. Te je somajo manuchchune mane dhoro na tomar sudumatro ei bana ei lega pora, bana bikas gotile no obo, bana uccho sikkito ole no obo, se loge loge sanskriti ekko manujore hi oi, te tare nomoniyo gore. Ekko sanskritiban manuj olode te sob somoi nomoniyo, sob somoi te juktibadi oi, sob somoi te manujor bhalo gulanore te bicher bisleson gotto jai. Te siyanore loinei loi te sob somoi mane te iye gore, sonman gore te. Upurusto manuj, borjon manuj, jara senior manuj, jara besi bujon, tarare te hub respect gore te. Se sanskriti jinissanore ekko manujor dristibhongire porisilito gore. Ortat ekko manujor dristibhongire te udar gore sanskritiane. Haje senotte bilinei bana sudu certificate lole no obo, bana sudu sikkar bikas gotile no obo, ama somajo bidire sanskritir man bikas goja poribo, toile ekko hi obo, bhodro ekko somaj gori udibo, manuj juktibadi somaj ekko gori udibo, manuchchune mane dhori na ekjon arekjonor proti mane tarar sonman bodh jinissan senore tara mane sob somoi mono bidire poson guribak. Te dukkojonok bepar olode ama somajo bidire sikkar har bari jeye sotto, hintu sanskritir man se babotte gurinei ogrosor noi. Jar karone manuchchune tara otirikto nijere tara superior complex-ot bugon tara. Tara mone goronde, "Ong ma, mo somajo bidire, mo adamano bidire, mo poribaro bidire sobcheye mui MA pass gocchong, mui PhD gocchong, tole mui doctor oyong, mui engineer oyong, mui tattun bej bujim." Siyan do oi no pare. Hoito to bappo, hoito ba to mabo, hoito to dokke uccho sikkito noi. Hintu te tar je songsaror je obiggota age, tar je pittimi somporke tar je gyan age, siyan hoito tottun aro bej oi pare. Haje sutorang sob somoi mane dhori na tor boyosko manuchchun, jiun gyani manuj, jiun murubbi manuj agon, siunore sob somoi amar tara hoda sob somoi mullayon gora poribo, tarar hodani ami sob somoi bisleson gora poribo, tarare amar sonman dena amar noitik daitto. Te mui bohu bojor akkendi ei Hongsodos chairman, Hongsodos babu, ta gorot ama Parbotto Chottogramor bidire, Changmaunor bidire te ekko murubbi, mui ta gorot do Biju hajeyong. Biju lokke te more hotte, hoide, "Babu," hoide, "bari monot duk lage hor, ekko hoide posa oni hoide ma babo hoda no sunon, adamme paralle murubbi no manon, hoide ekko olode ama somajje oyede hongegulo jug." Hongegulo jug mane olode bor bor hongegulo sob somoi tolendi than, sigon sigon un ugurendi than. Te ei ta hodagan mottun bari monot utte, bari mottun mane monot age. Haron te ekko hub gyani manuj elo, sonmani manuj elo, mui tare hub respect gottung. Te bodoi ar ekku nei ar, sombhoboto te ar baji nei. Hintu te ekko manuj, gom manuj elo, gyani manuj elo bilinei mui mone gorong ei Hongsodos babure. Mui tare respect gorong, tar attar, tar sodgoti mui hamona gorongor. Te ei manuchchuno bidire mui arekkan obiggotar hoda hom tomaidu. Mui ekdine Dhahattun mane ei Manikganj jangor. Jade solat bajo ugure ekko puo mui law peyong. Puobo hub ranga sanga, sehara tehara hub dol. Te mor ekkan iye olode mui jidu Changma degong sigunore Changmaunore madang. Bai, to nangan hi nang, to ghor hudu, tui Harasuri hulle, Diginala hulle, Marichi hulle, mui ebabotte gurinei tarare mui kusol binimoy gorong, tarare madang mui. Te ekkebare mane hub gombhir guri age. Mane mui ekkan hoda hole te bana siyanor uttoran de, ar ditiyo ar hono uttor no de. Te ses porjonto ei sabar hoidu ette ette te more hoide te ekkan mane ei iyat sidu company-t sagori gore, garments factory-t sagori gore, te bhalo beton pai, te olode te mane MA pass gocche, ta ghor Babusara, te monga gom oye, bhalo oye, MA pass gocche, hub gom bo, gom oye hongor. Te ta potte huji hulung hongor tolloi iye oine oi. Te hoide mui hoide ekkan garments factory sagori gorong, mui 25,000 tenga beton pang. Te mor jana mote totkalin somoye obosso ekko manuj solido gele je 25-30,000 tenga je gome dale solido gele lage sidu, Dhahaidu. Te aro sittuno bej lage, hoito 50,000, 1 lakh tenga hoito onek family agon, tara mane siyan iye goron. Te mui ar tallo hono hissu hoda no holung ar. Ekdin niye ekkan jagat, ekkan onustanot mane mor talloi dega oye. Dega onei oi je girosso more nimontron de, se girosso hoide, "Ei pholona," tare dager se pubore. "Idu ai." Hoide, "Ibe ama bono jamei, bor bono jamei, te tare salam gor." Hi, more denei de ekkore hi thotmot hei gelo goi pubu. Te mui honge, "O bhai, uff, o tole do ubarot puri joi hongor. Tui do garments-ot bhalo sagori goroj, bhalo beton paj. Mui huji oyong tolloi." Te mui, "Na, na, te salam gora no poribo, handshake gor hongor, handshake gurilung." Te se pubo porobottindi mane mui tare ar honodin lagot no pang. Aja gorong hoito manujor boyosor harone ba podobir harone ba besi lega porar harone, hoito MA pass gocche se harone hoito ta bidire ekkan mane dhori no otirikto superior complex se jinissan taidu age bilinei mottun mone oye. Te ei babotte ama somajor protiti khetre Ramatte, Hagarasuri, Bandarban prochur manuj lega pora sikton, sagori bagori gotton. Tara ekku dino manuchchune olode ar hono mane tara ei inferior complex-ot no pugon, tara bekkune superior complex-ot pugonde ama dejo manuchchun. Hitten tara nijere mane sorbogga mone goron, nijere sobcheye besi bujon tara, sobcheye sikkito tara, gyani, dhoni, gyani, tara dhoni, tara bidire ekkan ohonkar bodh mane tara ham gore. Te mui siyan lokko gorongor, siyan olode onek khetre dega jaide tara ma bap, atte hudum jigun bondhu bandhob agon, tara senior citizen jigun agon, somajo bidire murubbi sigunore tara mandang no san, hoda sundang no san. Iyeni olode mane thik noi, iyeni gom noi. Je hono somaj bebostar bidire boro boro somaj, jigun sikkito somaj agon, boro boro sanskritiban somaj agon, Europe, America, tar potte olode Asiar bidireo bibhinno country agon, bor manuchunore tara sob somoi tara iye goron. Te mui ecche ei prosonge ekkan hoda hudung sangor, MN Larma, ei desh sadin obar akkendi, ta mor sobhaggo oye, mui ta loge mane tare lab peyong sigon thakke. Te ta loge ei bhat hedong ami, ta loge bhat hedong, te nitto golpo sune do amare, bibhinno dhoronor golpo. Tar jel hadanar se golpo, jelo bidire golpo, ta chatro jibonor golpo, rajnitir golpo sune do amare. Dejor golpo, jador golpo, gyani manuj gyani hoda hodo. Ekdine te amare hoide monano bidire hoide sob somoi ekko ondhokaror dik age. Siyano bidire hoide gyanor batti jalene jale hoide alokito gora pore. Sibe gyanor batti judi alokito gorele, mane monano bidire jokke alo jolibo, gyanor battibo, tole goda sero hitteni por oi sidi puribo, manuchunore jothajotho sonman guribak manuchune, manuchunor uporisto manuchunore tara sonman guribak, gyani, iya, jokke gyani obak, jara uporisto manuj agon, somajo bidire murubbi agon, tarare sonman guribak, buro manuchunore sonman guribak, tara hoda sunibak. Te sei gyanor battibo dorkar age, hoide amar somajo bidire dega jatte hoide gyani battibo, gyanor je battibo monano bidire je ondhokaror dik age, sibe mane projojjolito, mane dhori na aloi alokito nor. Mui ta loge ecche bohu bojor te nei. Hintu mui tare soron gorongor. 10 November ejer samnendi. Ei dino bidire mui tare respect gorongor, tare sonman gorongor. Ta hoda mottun sob somoi monot utti, udi. Gyano bidire, ama monano bidire ekko ondhokaror dik age. Sibere aloi alokito gora pore gyanor batti dinedi. Se gyanor battibo olode hi? Prochur porimane porasuna gorana, prochur porimane dej jado somporke janana, itihas janana, sanskriti janana, orthonoitir obosta janana, bebsa banijjo, bank bima, shilpo, kolkarkhana, tarpor olode tomar sikkar pasapasi sanskritir bikas ghotona, iyeni hubei proyojon age. Iyeni iya no ole amar iya no obo. Mui Thailandor hoda ho, tomar du suni dong sangor. Thailandor du ekdin niye ami molle baine, mane Thailandot Bangkokot ami berer. Mo bainebo, tare ta loi Lucky biline nang. Te ta loi ami dijone berer. Ta busot ami lokko gorlonge, ekko buro utti. Udine udi ses porjonto ami do ar hobor no pei, ami do olode e dejor manuj, e dejor sanskritiye gora, amar to se adob kaidani ami no jani, ami olor guri boi rolong. Boi roine roi ami hono jagao sari no dilong. Bujjere ama hurettun ekko manje hijecche udine udi, bujjere lonei loi atte gurinei ta jagaganot bojelo. Hoide, tara bhasai Thai bhasandi hor. Hoide, "Jidu, hudu jebe?" hoide. Hoide, "O accha, thik age, mui tore lamei dim." Aro thik jade jade gariyan ekkan jagat jeinei stoppage oye, se jagaganot aro tare adot duri lamei dilo. Ei je manujor iyagan, te aro kissukkon porendi ami degilonge, ekko porma mile uttegi. Porma mile udine udi, arekjone pujok guri sari dinedi tare mane bojeyon. Amar to hiyel nei, ami do olonge jat Changma, uju uju Changma, ami do ar se sanskriti no buji, te jar harone olo hi, ami sigi elonge ai, ami tarattun sigilong. Ortat manobikota hare hoi, hengeri mane buro manuj ole, osusto manuj ole, tarpor olode mile ole, jigunottun porma mile, sigunor hengeri sahajjo sohojogita gore, se jinissan Thailandottun ami sigi elong, Thai jattunottun. Khub gom lagilo amar, se bhromonan obosso amar khub soroniyo guri mullobaner. Ami ei 15 din hadene hade se barbot ami firi ecche. Te abar mui jelokke Japanot jeyong, Japanot goto 2 bojor akkendi Japanottun mui, sombhoboto mui mane Saitamattun mane mui iyot ejongor, Shibuya stationot ejongor. Sorry, Shibuyattun mui mane tor ei Narita airport jem, airport jeinei je mane mui mor iyebo, mane mor plane-an mui ei dhorimboi, plane-ot udimboi mui, mo plane-an. 2 ghonta, 3 ghonta akkendi mui rona dong. Niyom onujayi 2 ghonta akkendi mane tor iye gora pore, check in gora pore. Mui sei ijebe mane dhori na check in guribette bilinei mui airport-or uddisse jangor. Te mo hure bohut manuj agon. Te ami do sob somoi nijere khub smart mone guri, nijere khub mane iye mone guri, ami bidde buddhi age, gyan age, tenga puji age, sob somoi ama monano bidire ekkan ohongkar bodh mane sob somoi ham gore. Siyan khubei marattok jinis, gom noi siyan. Te ekko olo hi, mor dibe lagecchoi, hijecche lamo oloi mui. Mane stoppage ekkan oye se jaganot. Buro milebo thep guri at, mo dagot ekko buro mile loi Japani mure thep guri attanot docche. More hoide, "Noi, ikko no lamich," hoide, "tui." Hoide, "Train-an hijukkon thamibo, mui tore sahajjo gurim, tor dibe bag, tottun sinde gora no poribo." Hoide, "Lare lare lam." Hoide, "Hijecche lam de jene je hoito tui ekketendi dukkine puriyo paroj, hoito manujo hiye guriyo puri paroj." Hoide, "Siyan noi," hoide, "mui tore sahajjo gurim, tor bag ekko mui loi dim." Te mui honge, "Na, na, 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 na," hongor, "mui parim," hongor. "Oye, gom oye, thank you," hongor, "mui huji oyong, tui more engiri hoine hoi. Mui puri elong," hongor. "Ami do Bharodo manuj," hongor, "sob somoi trainot jadi udi ar jadi lami. Ei senotte bilinei mui lamong loi." Te ei je sanskritir je man, ei je manujore je eto udar gore, manujore je eto gyani gore tuli, sanskriti jinissan olode khuboi ekkan guruttopurno jinis. Sanskriti sara manujor nomoniyo no on manuchun. Manuchun mane posutto jinissanore tor hadi udinei manobik dikkanore bikosito gorana, se siyan olode sanskritir ham gorede. Sanskritiyanei manujore bhodro guri guri tuli, sabolil guri guri tuli, tar hoda batta, chal cholon, adob kaida sob kichu mane nirbhor gorede tar sanskriti manor ugure. Jei jatto joto sanskritiban obo, toto tara ruchiban obak, toto tarar hoda batta, achar achoron, cholafera sob kichu dol obo. Ei jinissani olode sobbo manuj oidu dega jai. Jiyan mane dhoronor civilization hoi, culture hoi, ei se jinissan ai. Te mui mane hub mane ei mone mone sinta gorong, mane ama dejo bepar loi je projonmo je soler, je ekko bortomane je nobbo, je mane tor sikkito somaj soler ama Ramatte Harasuri Bandorbonot, tara se manobik sottagani dhire dhire harei peladon, tara harei peladon. Onek khetre dega jai de mane dhori na puo bappo hoda no suni, mane iyegun ma babo hoda no sunon, posaun uldomi goron, mane ei tara mone goron de ma bappune lega pora hom gocchon, posaune bej ami BA pass gocche, ami MA pass gocche, ami PhD gocche, ami doctor oye, engineer oye, ar tara hoda hitte suni dong. Ei somosto mane harbarani ham gore iyeni. Iyeni olode hoide superior complex, iyeni marattok. Ei jinissani thele oi hi, manujore tor bipodgami gore, manujore hotogari on, manujore je hono kichu mane guri paron, mane manjore opoman guri paron, manjore akromon guri paron, manjore iye guri paron. Ei je somaj bebosta bidire je mane kulusito somaj, ei je manuj ekko je mane tor ei je manobik je mullobodh arele je hi oi, se jinissan do ami itimoddhe ami lagot per. Hitte haron olode tumi so, ami jekke andolon jekke soler, sekke ei mane tor ei seni 1982-84 salor hoda hongor mui. jekke mane parbotto elakat mane sosostro songram soler, se muhurte tor bhatrogati songhorsho oye, mane sidu olode mane M N Larma are tar kichu mane hotokari manuj, mane tara jigun superior complex-ot bhugi thak, se somosto manuchchuno birodita gurinei guri M N Larmare tara mari peleyon. Mane ami ama jatto mane jatiyotabadi andolon gotto jene je jatiyo mukti no ode ami ama netabore mari peli, ami sidikke hotokari ikko jat. Te tarpor olode seni olode sob kichu mane olode tor sanskritir karonei, sanskritir man unnoto no onar karonei manuchchune ekguemi onar phol. Te se porendi ami hi degilong? Ami degilong 1997 salot chukti obar akkendi, 96 salot mane tor UPDF sristi oye. UPDF abar birodita gora suru gorlak tara. Abar tara mane JSS-or biruddhe. Orthat mane jatto bidire sob somoi amar olode kondol, sob somoi amar upodol sristi oide. Hitte? Haronan hi? Haronan olode se sanskritir man unnoto no onar harone. Abar arekkan olode se amar somajo bidire bebsa banijjo, bank, bima, silpo, kolkarkhana, ar olode sikkar pasapasi sanskritir man unnoto no onar harone, manuchchune juktibadi no onar harone, ei somosto bhababege tarito on, manuchore hotokaritamulok siddhanto lon, manuchchune ekjonore ekjone khoti gotte tara hono chinta no goron, didhabodh no goron, tara nijo sartho onore bej degon, desh ebong jato sartho tara idu hissu noi, ebong adamme paraille ba duri poribaror sarthogan tara idu hissu noi, se babotte tara mone goron. Te senotte tara hotokari hamotte bilinei lipto on. Te ekku olo hi, amar hi lappan hi olo, UPDF sristi oinei. Se porendi 1910 salondi, 2010 salondi bodoi sombhoboto abar JSS-ore banginei bangi arekko upodol olo. Sibe olode Sanskar. Te hi lab olo amar? Maramari haba habiyan lab oye de. Ejo rede dine maramari haba habi or, manujjon matton. Ei je somosto sadharon public-kun agon, sigunore sadar ugure sada dede dede, tinno serbo dolore sada dede dede, nisso oi jadon, oi jadon doi. Ini hono mane oi pare? Ini hono bibekban manuj ini hono ekkan ham guri pare? Te se poredi arekko olo hi, sibe bele hi mane iye dol, sibe bele UPDF-tun baire oye jol aro, serbo dol. Te ei somosto manuj engiri judi upodole, dole dole, dole dole judi bhag ole, upodole bhag ole, dibe guri Changma, dibe guri Adibasi ami sidu Hill Tracts-ot. Ami hi guribong? Hengiri odhikar ami orjon guribong? Bana nijo sarthoan judi se jatiyotabadi sartho judi ami judi hono bichar bisleshon no guri, ami judi ama borjononore judi ami judi no mani, tara hoda no suni, tarare judi ami judi sonman gotte no guri, sob somoi birodhitar soge se, birodhitar khatire birodhita guri, engiri to ama jatiyo mukti oi no pare, amar unnoti no obo, engiri sombhob noi. Tumi sinde guri so, Bangladesh-o bidireyo ei hi harone Sheikh Sahabore mari feleyon? Hi harone Ziaur Rahmane morlo? Haronani hi? Coup hitte mane 14-15 bolla olo? Desh sadin onar porendi aro bej oye parapang, 20-25 bolla coup oye Bangladesh-o bidire. Haronani hi? Haronan olode sidu juktibadi somaj nei hini. Manuchchune olode pasubik oi jeyondoi, manobik sotta hari feleyon. Sheikh Sahabe uju sadin gocchede. Sadin gorana pore 1975 salot tare soporibare nirmom bhabe mari feleyon, hotta gocchon Bangaluni. Hitte? Haronan olode tara iduyo juktibadi somaj nei hini. Tara iduyo hono manobik somaj bebosta gore no ude hini. Silpo, sanskriti, bebsa banijjo, bank, bima ar sikkar pasapasi sanskritir bikas no odar karonei phole ei somosto mane or. To Bangaluno hoda bad dinei di, ami go sigon jat, ami go oitijjobahi jat, je jattor mane itihas, lamba itihas age, ami sob somoi mane joddha jat, ami juddho gurinei Radhamon no amolot ami Burma joy gocchi. Tarpor olode ama rajagune Burma joy gocchon. Tarpor Burma idu sidu Arakan joy gurinei guri sidu hoyekso bojor sidu sason gocchon. Te sittun abar tara Hill Tracts-ot enei tara ama Changma rajagune mane tor ei Muslim tor je iye age subedar, subedaror biruddhe tor Shaista Khar biruddhe juddho gocchon. Juddho gurinei tara joylab gocchon. History-t age. Eto ekko oitijjobahi Changma ekko jat. History jar mane khubei rich, culture jar khubei rich. Othoso ami hi oi jelloi? Amar obosta hi or? Te se porendi olo hi, British-uno biruddhe juddho gocchon. British-uno biruddheyo santi chukti oye. Santi chukti tinbar oye. Changmaune tinbar santi chukti gollak. Ekbar santi chukti gocchon tara olode Shaista Khan loi. Tara Chattogram bondor harahari gotte jeinei jei. Ditiyobar olode British-uno biruddhe juddo no obo, juddo no guribak, British government-e protection dibo. Sen honei Kolkatatte ekbar chukti oye, abar 1997 salot chukti oye Parbotto Chottogramot. Tinbar Changma-une chukti gollak. Te ami hi or? Amar mullobodh hudu jar? Ei je itihas, ei je itihas, ami British-uno biruddhe juddo gurinei joy lab gocchi. Ami Bangalunore baddo guri amare, ami 28 bojor roktokkoyi songram gurinei guri ami amar odhikar otte bilinei ami, mane tomar, shanti chukti gocchi ami, swayatto shason otte bilinei. Tin parbotto jela gothito oye. Ini andolonor phol, ini juddor phol, juddo goronor phol. Tar por olode ancholik porishod age, parbotto montronaloy sristi oye. Ini do ekdine no eje. Te ecche ami hudu jer? Ami do ekjonoro no mani. Ama uporisto je somosto manuj, sigunor do manamani nei. Ekjonor proti ekjonor sohanubhuti nei. Ekjonor proti ekjonor hojpabi nei. Dei parapari nei. Bana ama ikko dega jaide ekjonore arekjonor hoda sunona, ekjonor han hoda sunine ekjonor durana. Goda mane ekjonor mot ekkan hoda purile mane ije mot, mane huro mot ije pujje ba. Goda ekjonottun ekjon, ekjonottun. Ei ete harap, harap, harap. Are hi harap udunne? Ei gelo, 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 hudu gelo yo udunne. Te tar potte olode ei tomar ei sile han nejiye hoine sile pijene durana. Hanan hi thik jagat age ni nei, siyan check no goron ama Changma-une. Hanan thik moton jagat age ni nei. Manuccho je manucchunore mane dhoro bodnam gotton, sibe hi harone bodnam gotton, hi harone tare mane tore iye gottak san, haronan hi siyan bisleson no goron Changma-une. Bana bana uju ei mane ekjono pijone ekjone helo helo, delo delo, gelo gelo, ei babotte amar. Ami homole mukti pebong amar. Amar homole amar mukti obo. Artho samajik mukti, sanskritir mukti, homole ami ekko purnongo jade porinoto obong. Mui do buji no parong, mane khubei mui mane mone mone onek somoy dukko eje. Jekke mui desh bideshe berang, bibhinno jadore degong, tara hondokke jador proti prem, bhalobasa hondokke tara, seni degile mo monan hani udi. Amattun do juktibadi somaj dorkar age, amattun do dorkar olode bigyan bhittik somaj, amattun dorkar olode se mane backbiting gorana, manje picchendi mane dhori manjore somalochona gorana, bodnam guri guri berana, sen do ama somaj noi. Sen do ekkan kusongskar acchonno somaj, sen do ekkan khub dushito somaj. Se somajottun do amattun bere ja puribo, amattun khub gom somaj o puribo. Amattun bigyan bhittik ekko somaj gori tulo puribo. Amattun ekko juktibadi somaj ona dorkar age. Desh preman thana dorkar age, jat prem thana dorkar age. Amar attiyo sojon, bondhu bandhobor proti daitto ebong poribaror proti daitto, ei jinissani amar dorkar age. Tole ami ekko purnango jade porinoto obo. Te bondhu lok, mui tomaloi ei toma idu ahobban janangor, inferior complex-ot bhugibaro dorkar nei, superior complex-ot bhugibar dorkar nei. Tumi je ama Changma somaj ekko je bortomane tin parbotto jelat besi guri superior complex-ot bhugton, iyan ekkan bipodjonok bepar. Mane bana mui bujong, mui janong, mui mahajon, mui pholanattun bej iye age, mottun gari age, bari age. Ama Changma somaj ami hototuku mahajon? Bojore bade hei palle mahajon? Nahi silpo kolkarkhana guri palle mahajon? Tumi ekka bichar bisleson guri sode. Tumi Ramatte Hagarasuri Bandarban pelene pele ei Dhaka ejona, Chittagong ejona tulona goro gi mahajon ondoi. Tumi hottoman mahajon? Tomattun hoyan gari age, hoyan tomattun luxurious gari, hoyan tomar mane bor bor mane tomar rajprasad age. Eto ohongkar guribar hi dorkar? Eto manje hoda hoi berebar hi dorkar? Eto ekjonore ekjone hana iye guribar, somalochona guribar, mane hi dorkar age? Ami do se haman aro gothonmulok hamot lagebonge na. Ami do aro utpadon otte biline ami hamot lagebonge na. Ami porishrom guribonge, ama meda, amar iyanore ami ama somaj gothon otte biline, amar poribar gothon otte biline, hengeri income guri pari, se babotte tene ami ama mogochan hamot lagebonge. Ami hitte se somosto somalochona, poro somalochona gorana, poro ninda, poro chorcha gorana, hi dorkar amar? Hi amar somaj hi unnoto obo siyottun? Ar upodol sristi obar hi proyojon age sei? Mui do siyan no bujong. Ek oja birodhitar hatire birodhita gorana. Pholona gom noi, pholona gom noi. Omuk gom noi, omuk. Indi gom noi, indi do somaj to, engiri ami ses oi jebongoi, sigon jat ami. Ami to bilin oi jebongoi, engiri judi ami judi dushito somaj judi thaide oi. Amattun do mukto somaj o poribo amattun. Dol ekko somaj bebosta gori de, progotishil somaj ekko gori tulo poribo. Haje bondhu lok, ma bon lok, bap bhei lok, mui toma idu ahban gorongor. Superior complex-an no bukko tumi. Sigon ekko sigon gurottun o sigibar age. Jen no jane, siyen tattun sige puribo. Bana mui bujong bujong, mui janong janong guri thele no obo. Bana mui tattun bej bujong, tattun bej janong, tattun bej gyani, tattun bej dhoni, tattun bej sikkito, siyen noi. Sikkito, osikkito noi. Mui judi utpadon, mui judi ekko jala lagei no janong, mui judi ekko judi, mane dhori na tomar iye degi na, mui hi krisokkottun no sigim? Je ham guri hai se manuccho, ekko je ghor tuli jane. Te mui tattun jodi ghor tulona haman jodi siyong, osubide hi age? Mui MA pass gocchongi ai. Hi? Mo bappo jala lagai di ai. Te mui do jala lagei no janong, mui do hengeri dhan utpadon gore, hengeri iye gore, mui siyan no janong, mui tattun sigi lom bena. Prokrito gyani somaj amar dorkar age, bondhu lok. Haje ohongkar no goccho. Somalochona guri guri no beriyo, gom noi sini, uchit noi. Sini porityag goro. Ekko dol somaj gori tulo, juktibadi somaj, jiyot sikka thebo, sanskriti thebo, jiyot bigyan thebo, jiyot mane tomar technology thebo, technology nirbhor, jiyot bebsa banijjo, bank bima thebo, se babotte ekko somaj gori tulo. Te tar por olode tumi mane tomar ei kupung mondogota ani tumi felogoi. Tomaidu ei ahban mui ragangor, bondhu lok, je jidu thago, tumi gome dale theyo, dole dale theyo, sorbo khetre unnoti goccho, bebsa banijjo, bank bima, shilpo kolkarkhana, tar por te olode sikkar pasapasi sanskriti, ei attoan jinijor bikas guribatte tumi chesta goro, onoboto porishrom goro, belok. Ei somalochona, poro somalochona, poro ninda, poro chorcha sini pele dogoi. Tar por olode sini olode mane backdated somaj bebosta, sini olode backward somaj bebosta bidire thai di. Je somaj mane unnoto noi, se sidu thai. Sini pele dogoi, sini poro ninda, poro chorcha ani bad dogoi. Dole dale ham goro, unnoti goro, jate tumi toma jibonor loge loge somaj bebosta unnoto oi ba, jat unnoto oi ba, tar por olode buro buri thele, tar por te olode gyani thele, murubbi thele, sigunore sonman goro, sigunore iye goro. Ekko manobik somaj ekko gori tulo, jate ami bekkune dol ekko somaj gori udi pa, dole dale ami bosobas guri pari pa, ami sara pittimit jate ami nam guri hei pari pa, bondhu lok, amar nam dak jate Changma jador nam dak jate chore pore pa, jate Changma hole manuchune no doron pa, Changma unore bekkune jate mane baba don pa, China uno dokke, Japani uno dokke, Chinese uno dokke, Japanese uno dokke bor bor jat oi pari pa, tumi se babotte guri chesta goro bondhu lok, Korean uno dokke oi pari pa, jate ami jate dole dale hei pari pa, dole dale unnoti guri pare sorbo khetre, sagori bagori khetre, bebsa banijjo khetre, bank bima khetre, shilpo sanskriti gori ude pa. To se bepare tumi chinta bhabna goro, bekkune egottor o, upodolor dorkar nei, maramari habahabi guribar dorkar nei, somaj bebosta jattore saj gurinei lab nei, jattore hengeri guri tulibong se chestai ege ejo bondhu lok. Ei ahban janei janei mui tomar abar bekkunor mongol hamona gurinei guri iyot mui Changma baledi hoda iyot sej gollung. Arek din ni arek jagat tomar loi mor hotat gurinei hoito dega obo. Tomar jodi mor video clip-po jodi gom lagede oi, ekko like do, ar olode tumi subscribe goro. Iyan tomaidu mor jate tumi jadi jadi mor video aro poba next day. Te tomaidu ei jinissan ragenei rege ahban ragenei bekkunor unnoti hok. Ei jinissan hamona gurinei mui abar tomattun bidey longor, bondhu lok, gom theyo. Jo, jo, jo.